Muthenya mothe kuma na ngucanio ithano thini wa rigi ya Sportpesa kuria kiharini kierwo araka kuma na ngucanio igiri. Ngucanio ya mbere timu ya Ulinzi Stars kuria kihota timu ya Nakumatt na mbao 2-1. Mbao cia athaki Samuel Onyango Odomwe na Omar Mbogi na muthaki Joshua Oyo akorwo kigiria mbao ya Nakumatt. Ngucanio ya kere timu ya Mathare United kuria githie draw ya kuingirania mbao na imwana cia Salim Babu ni ucio Sony Sugar. Kaunti ya Machakos kiharini gia Kenyatta timu ya Kariobangi Sharks kuria githie draw ya kuingirania mbao na timu ya Kakamega Homeboys na kio kiharo kia Muthari wa Thika timu ya Thika United ya kuria githie draw ya kuingirania mbao na timu ya Sofapaka. Kiharini kia Mbaraki kaunti ya Mombasa timu ya AFC Leopards the wa kocha mweruni Robert Matano ikuria kiandikithia uhotani wa bao 1 gwa kibugu. Bao ya muthaki Marcellus Ingoti. Rĩu timu ya Ulinzi Stars ni etogoretie rigi na point 29 na kurumirwo timu ya Posta Rangers marĩ na point icio 29. Muthenya wa rũciũ gũgakorwo na ngucanio mwethini wa kĩharo gĩa Kericho Green Stadium kuria timu ya Zoo FC ĩgakorwo ĩkĩnyitwo geni timu ya Chimeli Sugar.